Oke guys, welcome back to Snow Shock Motovlog. Kali ini gue sama Dewa, kita mau ngabuburit, ngabuburit. Udah lama banget ya, gue nggak ngevlog asli, sumpah lama banget. Kali ini gue punya piaraan baru men. Oh nggak piaraan baru sih, udah lama juga. Cuman diperbarui, terutama di sektor mesin jadi 2 silinder, asik 2 silinder. Iya, gue OTW mau kumpul sama anak santai ride di Jalan Juanda. Gue ini awalnya kan tadinya punya budget nih, tadinya pengen beli motor. Gue pikir juga kan daripada kebanyakan motor, gue mendingan bikin yang aneh gitu. Kebetulan ada rongsok motor ya, motor rongsok gitu. Ya udah, gue beli mesinnya, gue sambung mesinnya, udah disambung si Revo. Disambung jadi 2 silinder sih, tapi suaranya 4 silinder banget aja, udah kayak Binelli yang TNT itu loh. Aduh, ngeri anjir. Top speed di 120, terus apa? Torsi juga lumayan, ini lumayan naik lah, udah setaranya sama apa ya, mungkin Vario 150 mungkin ya, daripada 100 cc banget kayak orinya gitu ya, agak lumayan lemot gitu. Terus juga dari rasio gigi gue kecilin tuh, gigi belakang tuh asli kecil banget, udah kayak gigi sepeda coy, biar itu dengan maksud biar top speednya dan napasnya agak panjang dikit gitu. Makanya bisa nyentuh 120 km per jam. Tapi kalau misalkan rasio gigi susun ya, yang 1, 2, 3, 4 nya itu gak gue oprek sih. Pengennya sih gue oprek ya, biar lebih panjang lagi. Cuma ya gimana, dokatnya orono, gara ada dokat gue anjay. Aduh, ini spionnya. Supaya ini spionnya gerak-gerak, rubah-rubah mulu. Mana sih Dewa? Kok dia menghilang pemirsa? Di mana dia? Anjir, sumpah menghilang gitu aja. Lumayan enak sih kalau performa ya, standar lah. Terus oh ya, untuk masalah suhu mesin ya pasti bakal cepet lebih panas. Terus tapi gue belum pernah sih ngalamin overheat sama dia gitu. Sama ini nih, selama jalan gue selama ini alhamdulillah ya belum pernah. Terus apalagi ya, overheat belum pernah. Oh ya, jadi semasa panas ini paling bisa kita akalinnya ya. Pertama gue pakai exhaust wave buat knalpotnya, jadi si hawa knalpot gak keluar ke mesin, apalagi interferensi gitu kan ya, bete banget. Mesin jadi demam gara-gara suhu balik knalpot ya, jadi pakai exhaust wave biar lebih adem mesinnya. Terus gue ngakalinnya gimana caranya udara biar masuk ke mesin tuh lebih banyak gitu. Mana ya Dewa ya, gue mikir dulu ah. Gue terus bersemangat men.
Ih, anjay. Nih BTW ya, gue ada sedikit story nih sama motornya dia nih. Jadi dia tuh sempat crash ya. Tadinya CBR biasa gitu dengan fairing dan body-bodinya yang lengkap. Coba dia crashnya udah rusak bodinya parah banget, sama rangka juga sempat rusak, bingkong dikit dah. Nah, sedikit banyak itu ide gua semua ini nih yang disematkan pada motornya sekarang nih. Sebenarnya ini exhaustnya juga custom ya, boleh getok ya. Jadi handmade by Aep Knalpot, anjay Aep Knalpot. Orang Sukabumi sebagian besar pasti tahu Aep Knalpot ya. Dia emang Aep nih. Terus juga dudukan hampir semua ya, hampir semua gue buat, hampir semua gue bikin. Kayak nanti gue bakal gue kasih lihat sekilas. Jadi ini tuh kayak Street Fighter aja udah. Dia masih galau, dia mau bikin konsep kayak gimana. Jadi ya bikin simple aja Street Fighter, ditelanjangin terus kasih plat depan kayak flat gitu. Ya flat fighter gitu ya mungkin ya, atau apalah, tahu dah, bodo amat. Masih kentang juga sih. Oh ya, untuk konsumsi BBM nih, konsumsi BBM-nya relatif lebih irit ya. Maksudnya kita bisa setting juga kan, setting karbu. Tapi seboros-borosnya dia masih irit dibandingkan dengan L2 Super gua. Lo tau L2 Super 2 kan yang 2 tak itu? Lebih irit dia, asli. Mungkin kita bisa bilang dia iritnya setara sama Beat Karbu. Asli deh, gak bohong gua. Setara sama Beat Karbu. Gua bisa, kita taruh Pertalite, dia full tanknya kan 30 ribuan ya, 25 30 ribuan. Nah itu gue bisa habisin dengan keliling-keliling kota gitu. Gue bisa habisin selama 4 harian gitu. 4 hari gue bisa habisin, 4 harian tuh. Gokil sih, demen gue. Masih ada temen gue gak nih? Bentar ya, gue nggak. Banyak yang pacaran ya. Gue apa kabar ini yang jomblo gitu. Rame banget ini yang ngabuburit ya, yang berburu takjil gitu aja. Snack shelter. Ini kayaknya ada si Falak dan nih. Oh Rono, nggak ada temen gue tuh yang snack itu tuh, snackman ya, anjay. Tapi asli gue demen banget melintir gas dia, melintir gas si ini nih, si Badrul aja. Ini namanya Badrul nih, Badrul ya. Melintir gas si Badrul aja. Badrul, D-nya tuh harus bulat gitu aja, terus medok ya. Enak banget gitu, kayak bem anjir, kata gue nya alo gitu ya, alo itu udik gitu ya. Tapi ini gak bisa wheelie ya, karena memang torsinya nggak seedan itu. Terus dengan kondisi kopling yang masih belum kuat, gak pakai kopling racingan ya.
Jadi belum racing, belum bisa wheelie. Ada orang jauh. Ini dia, Mas ganteng gini. Ih, gemes. Ini dia apa? Santai ride ya aja. Ini ini ketuanya ya. Ini ketuanya humble banget sih. Nyala dong. Iya, lagi ini cekil ya sih. Kosong. Gemes banget sih, baby doll. Yes, kita akhiri dulu pertemuan kita. Bye bye. See you the next video. Thanks for watching. Dadah. Siap.